Beethoven, serba bungun, gina nai bungun bisa, serba zitin musari gaya, bla bazengnya upi bil dola seligen, bawa gunen nabung deng, beper rino, just promote boro ada kau, bisa, bungplanai ar, angka muzang mente, tumu kumu zang mente, nani bisa, eh jebu hua zaya nani bungplanai. Rau bohum tana haya, paygan subi sau, MPA, zengga dirhanane dongo, are, musi sau ba zengga, BPA bahasa, sorkar ke dapin kan, be 100% sure. Yupi bil dulu ni gebang puding. Dari mana rugung gugana ibu gebang puding yupi bil dulu ni berai. Arab bintang mana mahung deng, bintang mana ni bil ko dana hagen. Promot boro homosti dulu ni nohoi. Entire British itu. Promot boro jitu yupi fail dol. Bohut jogdan kuriya se. Aro logote BTC অঞ্চলত বহুত বিজেপি কর্মী নেতাও যোগদান কৰি আছে আজি নতুন কথা নহয় এই জয়নিম প্রোগ্রামটো বহুত দিনৰ অক্টোবর মাহৰ পৰা চলি আছে আজি তো ইউপিপিএলৰে 1000 প্লাস আছে আৰু বিজেপিৰ 200 প্লাস এনেকুৱা আছে মুঠতে টোটেল 4000 প্লাস আমাৰ দলত যোগদান কৰিছে 4000 প্লাস আমাৰ দলত যোগদান কৰাটো মুঠতে খবৰ কলে প্ৰমোদ বৰে সরকার চলাব পৰা নাই ভালকৈ আৰু প্ৰমোদ বৰ আৰু শেষ আৰু না থাকিব ইউপিপিএল এনে কি সফল সফলতা নাই এতিয়া প্ৰমোদ বৰ একো জিৰো তৃতীয় হওক সেকেন্ড হওক থাৰ্ড হওক ফোর্থ হওক থাৰ্ড হওক এইবিলাক কাম নহ'ব আৰু এতিয়া প্ৰমোদ মই চিনি নাপায় কোন চন্দন ব্ৰহ্ম মই চিনি নাপায় কোন সাংসদ মই চিনি নাপায় মুছিনি নাপায় হল এইটো আসলে হল যদি ইউপিপিএলৰ মিটিংত না যায় তেতিয়া হলে আপনি অরুণোদয় স্কিম নাপাব এইটো এক নম্বৰ যদি ইউপিপিএল মিটিংত না যায় তেতিয়া হলে 75,000 টাকা নাপাব এইটো দুই নম্বৰ তিন নম্বৰটো হল আপনি যদি ইউপিপিএল মিটিংত না যায় তেতিয়া হলে কি আছে ঘৰ নাপাব ঘৰ নাপাব পইচা কাটিব এইবিলাক স্কিম তিনিটা স্কিম অরুণোদয় 75,000 আৰু ঘৰ এই তিনিটা স্কিম আছে মজবুত চলি আছে বিটিচি অঞ্চলত এই স্কিমটো তিনিটাটো প্ৰমোদপুৰতো মই সুধিছোঁ আমাৰ ৰাজ্য পাব্লিকক মই সুধিছোঁ আপোনালোকে প্ৰমোদপুৰতো বড়ো না মুছলিম না বেংগলী মই এনেকুৱা সুধিছে কিন্তু ইহঁতে কৈছে বড়ো যদি বড়োই হয় তেতিয়াহ'লেতো সি বড়ো মানুহকে উচ্ছেদ কৰিব নালাগিছিল নিশ্চয় বড়ো নহয় নাকি বেংগলী হ'ব পাৰে বা মুছলিম হ'ব পাৰে এনেকৈ কৈছোঁ মই তো সিহঁতে কৈছে নাই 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 বড়ো মানুহ তেতিয়াহ'লেতো শেষ বড়ো মানুহে যদি বড়োকে উচ্ছেদ কৰে তেতিয়াহ'লেতো আৰু এই প্ৰমোদ বড়োয়ে কোন মুছলিমৰ কাৰণে কোন বেংগলীৰ কাৰণে কোন অসমীয়াৰ কাৰণে কোন গাৰো ৰাভা আদিবাসী রাজবংশী কোন নাটযোগীর কারণে কাম করব বড় হয়ে পেলায় বড়কে শেষ করেছে তেতিয়া তো এই মুসলিম বা কোনো রাজবংশী বা বেঙ্গলি বা গোর্খা ইহতর কারণে কি কাম করব কি এই কারণে মই সুধিছিল ইহতে কৈছে বড় যদি বড় হয় বড়কে মরম করব জানিব লাগছিল সে কথা এইটো এইবিলাক কাম নাই এইটো প্ৰমোদ বৰৰ কথা আমাৰ ৰাইজে কোৱা নাই কোনোবা বুদ্ধিজীৱীয়ে কোৱা নাই আমাৰ পাব্লিক বিটিচি বাকী ৰাইজে কওক না মই অত্যাচাৰ কৰিছোঁ নাকি প্ৰমোদ বৰৰ ব্যক্তিগত কথা এইবিলাক প্ৰমোদ বৰৰ ব্যক্তিগত কথা আমি একো কৰা নাই আমি কৰা জেগাতে বহি পেলাই সি আমাক গালি দি থাকে আমি কৰা জেগাতে মিটিং কৰি পেলাই আমাক গালি কৰি থাকে কোনো ফেক্টৰ নাই আমাৰ আজিৰ দিনত কোনো দলে ফেক্টৰ নাই দৰং আৰু ওদালগুৰিত আমি কেণ্ডিডেট দিব আমি জিকিম কেণ্ডিডেট দিব লোকসভা দৰং আৰু ওদালগুৰি লোকসভাত আমি কেণ্ডিডেট দিব এলায়েন্স নাই কাৰো লগত এলায়েন্স নাই দে কাৰো লগত এলায়েন্স নাই অকলে খেলিব দে এইবিলাক কাম নাই কোন যাব যাব দিয়ক না পাব্লিকটো যোৱা নাই নহয় ৰাইজে যোৱা নাই নহয় ৰাইজে আমাৰ লগত আছে দে থেংক ইউ দিনি জোবোদ গগাথাও বাত্রাকে বুনাঙ্গন ফরমাইনাঙ্গন মানো হবলা মজা মানে গুড সাইন আং দাখালেন বুখাদ যে
gami unsel ni prai leher leher lep lep mansi pra dui bana bai ji pui kene nea jini embrai neza fumar bai nongguna nongwa embrai neza fumar bai boi be lep lep pui deng rai zaza bitang mana bipin no dulu ni prai pui deng biji pini pui deng yupi pil ni pui deng jis pini pui deng dapi ni kaina jeng bung deng je rau bu hom tana haya pui gen sub bisau empia jeng edir harane dongo are Usi sawo jeungge BPA bahe sarkar ke dapingen be 100% sure manana dini niyane purman jaye manchi bara boybo lep lep poinanai dini sotosporto bhabe phidu gauno willingly phidung makasiya da binikhaina ang bikhone bung sandung je jeungge dini jikini manchi purko labudung jeungge bitangmunko jeungge meeting jebnaini unawne ara nokor nokor thangnani khobor laigen lainanai Borehai are jengni primary level law, block level law jeng borehai mansi burgo jeng join kalam na haye, beko jeng sesta kalam bai tadeng. Natai bitang mana UPPL dulua, bitang mun ko jengni mansi burgo hup tane taki jatun ladeng men, haya sui, jokar dan na hagen, mitigo tanggo bla, reson kar dan na hagen, nen nani bung deng men bitang mana natai bitang mana hom tane haya sui, urno doi dan na hagen, No mennai nonga hannanai bitangmana sigi siglo khamnanai manchiburko komaina hagan manchi jana hanai nonga bisini mitingau onnani bungdomun nathai bitangmana haya se failure jadeng mane barza ni isilo kom dini join jadeng gasibo ara jikini phoidong ara makase lista gubunni obu dongo gasi barza ni khatiyau dongo To bini kaina makase mane dulu ni man sifra jini gebangana puina ya kai makase khamani damani tadan na kai to makase perkuang doi bung na bai jina primary ar blok level au tang na ni zuin ke gan na jikit mun na ya to be ang ni ke ta nunga jikit mun na ya be ko dola zeng ni BPF dulu a be ko dishon lagan ar raja raja fura zuti na kiri ubla boleh bitang na jikit ke na ngun na bulung batu ar Isimang gitir ofar mana aku sur lah ya sana nuham ba, boy berasa sih orang nakir bula. Nah MLA tu buna haya ada waktu manji nih. Isim beliau gelekan, na BTC beliau gelekan, beku da buna hana ya. Karena you people dulu nih gebang puding, dari mana rugung gugana ya baca gebang puding you people dulu nih perai. Arab itang mana mabung deng, itang mana bilku dana hagen, Maba mai bi urno doya suni purga dana gonang si doi bung bai. To bini taki kisu mana makasi ya pui ne haya sai gina nai pui gon lep lep pui gon aro unni belayau bekini ya. Ke garse hupta dongon nai kona dong bitang munko. Nata bitang mana bung demen gote hagrama mu hilaria. Gari hupta ya maba hupta ya gundugul kam nesana. Biji nanai bung demen da bitang mana nai purman zai bai. Gari hupthanai manchi hupthanai maba maibi hagan huaba mane danna hagan maba skim danna hagan asuni danna hagan beporko bungnanai manchi porko sikisiklo lakibai sasre jeten masa dini nungthangmona nudang bisibang hazar manchi jadang noam badinai bisibang hazar manchi jadang lob lob manchi jadang dini rawbu hupthanai akai beto bungan serba bungan ginanai bungan bisira serba jiten musahari gaya blabo jeng ya UPPL dola seligen baba gonen nabung deng befer rino just promote boro ada khau bisere bungplanai ar angka mojang mentu tumuku mojang mentu nani bisere e jebo ho azaya nani bungplanai dalai mana to 15 bar 20 bar gam sanse opoy leader for ala gami gami mana habdung ha gina nai worker for ni nokor nokor thangdung gedeng mana khobor laya se bitang bona nomba mana khobor laya se 3 bosoro dasa sari munbai bitang bona dasa sari munbai Nungam ba, kubur lain mana sih yang nokor-nokor tangga nai? Mana puitu, bintang mana puina nai? Nai puitu, kamera lana pui, biju kamera lana pui, kamera kalam, ser geda nai, join jadu ser pura nai join jadu bintang mana nugan? Orangnya bansau lah bayi kata purka bintang mana? Social media obung deng, raja purni kejar orang deng meeting sitting obung deng, BPA panai BPA pau join jadu ngan nani obung deng, betul misa batra. 100% misa batra dini bitang mana siedi egaro teng nuamba dan neng tang mana nai nahagan ser BPF ni pray pray nane gudan mana BPF hawa pray pindeng
bitu misa batra dini bitang menanai bitang naiteng.